Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Xuv tshuaj nej tab tom pom ntawm no no ces yog ib xuv tshuaj uas kho mab lees cancer, uas tuaj yeem kho tau zoo yam tu qab nrho na yom. Tsis hais koj ua mab lees cancer qhov noj ntshav nyob rau ntawm caj pas, los yog nyob rau ntawm poj niam lub mis, nyob rau ntawm lub tsev me nyuam, nyob rau ntawm kab phob lam xaib, nyob rau ntawm lub siab, nyob rau ntawm lub ntsws, nyob rau ntawm yus tus po, nyob rau ntawm peb lub raum, los yog nyob rau ntawm peb cev nqaij daim tawv ib qhov chaw qhov twg los xij. Yog hais tias hnub no peb cov niam cov txiv nej leej twg uas tab tom muaj qhov noj ntshav li kuv piav los mus no, nej siv ntau yam tshuaj kho ntau yam tshuaj los kho tsis tau nej lub qhov noj ntshav ntawm no ploj zoo tau yam tu qab, nej tuaj yeem sau ntaub sau ntawv nug rau kuv tau. Kuv tuaj yeem xa hauv kuv dej kuab tshuaj ntawm no los mus kho koj tus kab mob xws li mob mab lees cancer qhov noj ntshav zoo tau yam tu qab nrho rau koj, ua rau tsis nkim koj lub sij hawm, ua rau tsis ua koj poob nyiaj ntau, tuaj yeem kho tau koj lub qhov noj ntshav nqis los zoo li qhov qub puab kab teb tau. Yog li ntawd koj xav tau qhov muag los iaj, koj tuaj yeem sau ntaub sau ntawv hu rau kuv tus npawb xov tooj nyob rau ntawm nab co ntawm no. Muaj lus ua tsaug ntau.